Hello, hello. Topa kammal tungtawnin ah tha la khawm ni maw? I biak Topa Pasian kiang pana hong pai salom nopna thupha note tungah hong tung ta hen. Mi pawlkhatte datbu tawh kibang uh hi. Datbu pen a pualam sa het lo a, ahi zongin a sungah tuisa so kikoih hi. Tuisa mahmah a sungah om hi. Tua mah bangin mihingte i nuntakna pawlkhatte a pualam, maitai, zong thunuam, zong lungnuam hithiatin a om ding tawh kibang napi a sunglam a cidam het lo a genthei mahmah om hi. Syria galkap mang Haman ahih leh a pualam pan galkap mangpi puan tawh kizem a, etlawm mahmah ahih hang a sunglamah phaknatna nei ahih manin lunggim mahmah in nisimin a sunglamah gimna tawlna tawh kidim hi. Mi pawlkhatte a pualamah thunuam mahmah, kamkhum mahmah napi a innkuan sung uah zong a gilo mahmah om thei leuleu hi. Tua bang mite pen datbu tawh kibang hi. Tua bang mite pen a lungsim a nop nadingin sunglam tawldamna a neih theih nadingin ah khamuanna kip a neih ding uh kisam hi. Philippi a lian 4 a neu 7na in bang na ci hiam cih leh, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi, ci-in ah hong kamciam hi. Mi pawlkhatte leuleu ahih leh thankung tawh kibang uh hi. Thankung pen a tunglam khangkhangin sang mahmah a, ahi zongin a nuai-ah nisat hun, guahzuk hun ciang belh theih ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh than a kung a san mahmah hang a tehte mun tam zam lo hi. Tua bangmah in mi tampite nuntakna sungah zong thankung mah bangin khang toto, khang toto napi in kim le pamte adingin noptuamna le belh theih loh mi pawlkhat om leuleu hi. Pawlkhatte leuleu ciang thankik tawh kibang uh hi. A kigen khempeuh thukim lua kisa in lukun ngaungau napi in kim le pam omzia tawh kizui in a mel kikhel ziauziau uh hi. Dinkipna kician nei lo uh hi. Christmas hong tun ciang Christian, zilawng puai hong tun tak ciangin ah Buddha bata biakna sungah om in kim le pam omzia in a hoih tawh om tak ciang hoih ziau, a siate tawh om tak ciangin ah sia ziau cih bang mi pawlkhat om hi. Ahi zongin ah nang le kei a nungta Topa sungah kiptakin nuntak ding pen Topa kammal in ah hong hilhna ahi hi. Mi pawlkhatte leuleu munphiah tawh kibang uh hi. Munphiat i cih pen, munphiatna pen a hoih lo khempeuh phiatna, nilkhiatna, a siang lo khempeuh phiatkhiatna in kizang napi, amah zong a phiatkhiat ninte mah bangin nin veve ahih manin ah mun siangthona ah munphiat kikoih tuan het lo hi. Tua mah bangin ah i deih loh, ei lungsim tawh kituak lo, mi hoih lo a cihte a nilkhiakhia mi Khristian zong pawlkhat kiom hi. Topa Jesu in ahih leh mite pampaihte, mi hoih lo siahdongin a kiciamtehte, numei kizuakte tungah itna lakin hehpihna laka tuate hi in ah Pasian i mizat mahmah mi hoihte in hong suakkhia uh hi. Pawlkhatte leuleu vanman kikatna, vanman kibelhna laidalte, plastic neute tawh kibang hi. Mi khempeuh tungah hih in ah bangzah man, hih bangzah man ci-in kisuang kawikawi napi-in tua vanman katna pen van i leih khit tak ciangin ah ninbungah i paih masak penpen ahi hi. Mite hihna mu, a manphiat, a kephiat den napi-in ah ama hihna a kimu lote zong pen a masa in ah kideih masa khol lo a, tuate zong ninbung tung masa thei hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah mihingte a kicing om lo i hih manin datbu a bangte in sunglam damna i ngah theih nadingin a nungta Jesu kiang zuat kul a, thankung a bangte in ah ei i angsung ding bek ngaihsun loin kim le pam pawlpi le a nungta Topa adingin ah miman nei i suah theih nadingin hanciam ding hang a, thankik a bangte in ah zong a kigen khempeuh lukun ngaungau in thukim pahpah loin, ahi zongin ah i thukim thu le i telcian thute tungah a hoihtakin a nungta Topa dingin ah dingkip ding hang a, vanman a kiceptehna, vanman a ki-atna laidalte bangin mite mat lala lo ding hi hang. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. A nungta Topa sungah tha la-in a thanem mite i hi a, tua mah bangin ah mite thanemna zong i sansiam ding kisam hi. A kicing lo mite i hi a, mite kicin lohnate zong i telsiam ding kisam hi. Eite kicin lohna khempeuh Jesu Khrist kicinna in hong zawhpih a, eite hoih lohnate khempeuh Jesu hoihna in hoih hong tangsak hi. Tua ahih manin eite i kiphatsak nading om lo hi. Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin ah sunglam lungnopna le mite adingin manneihnate Topan hong pia ding a, a thanemte telsiamin itna i neih theih nadingin ah aman hong hilh ding hi. Mimal kim i tan ciat dingin i biak Topan thupha hong pia ta hen.